Piano and family, Mrs. Nemya Dukot, Mr. and Mrs. Joel Liz and family. Siring man po ang misang ini, idinudulot ang mga minasunod na intensyon, mga pasasalamat, dulot kan mga minasunod. Jovi Delgaco and family, Hazel Yanis and family, Boboy and Lenny Figuracion, Mr. and Mrs. Manuel Parinya, Jaime Jr. and Nancy Atole and family, Grace Murillo and family, Noli and Jeffrey Monedero and family, Marinay family, Falcon family, Mr. and Mrs. Jason Nagales and family, Mr. and Mrs. Silvestre Hogo Jr. and family, Mr. and Mrs. Alan Gabarda and family, Bersabi and Alvina family, Alvina and Peña Verde family. Thanksgiving Mass, Dulot kan Pasyon family. Petition Mass, Dulot kan Pasyon family. Misa Kumon, Dulot ni Alma Delgaco and family. Misa Kumon, Dulot ni Rosemary Galvante and family. Para sa kalag ni Isinauer Sr., Dulot ni Rosemary Galvante and family. Para sa kalag ni Janessa, dulot ni Mr. and Mrs. Jason Nagales and family. Para sa kalag ni Mariano Isantino, dulot ni Alma Delgaco and family. Para sa kalag ni Ronald A. Edgar, dulot ni Jovi Delgaco and family. Para sa Kamawan, Carledo Peña Francia, dulot ni Mini Falcon. Para sa kalag ni Placido A. Aurora from Anonymous, kalag ni Henry A. Anita from Anonymous. Para sa kalag ni Jason, dulot ni Maria Salome Tominyo. Asin, para sa kalag sa gabos na kalag sa purgatorio, dulot kan Passion family.
Sa giraray, Diyos marahay na hapon po sa Indugabos. Si Kristo ang ilaw nin kinaban. Ngunyan na aldaw, sa tuyang pinagsisilibrar nin may kaugmahan ang pagkamundag ni Kristo na sa tuyang kagurangnan. Sa tuyang ginigirumdum ang dakulang misteryo nin pagkamot nin Diyos. Ini ang pagpadara kan sa iyang aki, tangani na kita iligtas sa kapangyarihan nin kasalan. Siya ang Emmanuel, Diyos na uya sa to. Ang Diyos na nitawo, tanganing makisumaro, asin magtaong bagong buhay sa sato. Magpamibi kita, asin maghinguwa kita, na akoon ang bagong buhay kay Kristo. Ang manginginutan po sa Santa Misang ini, amo akan natong kura paroko, sa Reverend Father Albert S. Orilio. Magtindog na panggabos sa pagpuon kan Santa Misa. Sa ngaran kan Ama, asing kan Aki, asing kan Espiritu Santo. Amen.
Ang grasya ni Kristong kagurang ta, ang pagkamot kan Dios. Asin ang pagkisumaro sa Espiritu Santo, mapasaindo gabos. Asin sa imong espiritu. Matugang sa aldaw na ini, sa tuyang pinaghurup-hurupan, asin sa mga aldaw na maabot, an padagos, an pagkanitawon sa tuyang kagurangnan, saro sa pinakaurog na misteryo kan sa tuyang pagtubod, na ang Diyos pinili na makisumaro sa tuya bilang umboy, tangani makisumaro sa tuyang buhay, asin sa iyang utubon ang plano ning kaligtasan. Namumutan ng mga tugang sa tuyang rumdumon sa pagsulsulan ang mga kasalan, tangani magkanig kita na magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, na nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadya ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles, asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangan ng Diyos. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong makasalan koran. Amen. Gloria in excelsis Deo. Yan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa dagat at tulungan, sa mga taong marahay ang buo. Ginoo maumika, rinoropiaw mi ika, sinasamba mi ika, pinapamuraway mi ika, pinapasalamatan ika. Ulikan dakula mo kamurawayan, kagurangan na Diyos, aden langit nun, Diyos amang makakamhan. Kagurangan aking bugtong Jesucristo, kagurangan na Diyos, podero kan Diyos, aki kan Ama. Ikaw na nagpapara kan mga kasalanan kan tinaban, maheraki kami. Ikaw na nagpapara kan mga kasalanan kan tinaban, akuan sa mong kakimahera. Ikaw na nagtutukaw sa to ka naman, maheraki kami. Kasanaan panalig, kasanaan kagurangan, kasanaan turo, kalangka. Jesucristo kaima
Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Mamibi kita, O Diyos na makangalas na nagmukna, asinurog na makangalas na nagbago, kandignidad nin tao, warasan namimibi kami, na makisumaro kami sa sayang pagka-Diyos, na nagpakanigong makira sa samong pagkatao. Siya na kay bamong nabubuhay asinagahade, sa pagkasaro ka na Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Matukaw po ang gabos sa paghinanyog kan mga babasahon. Sinalaysay ni Prophet Isaias kung paano mahihiling nin Jerusalem ang pagbalik nin Diyos sa inda. An enot na babasahon, nagpapasabot sa tuya na tunay mananggad na pinapaurog nin Diyos an sa iyang banwaan. An salmo responsoryo, sarong imbitasyon sa pag-umaw sa Diyos, ninhuli kan sa iyang darang kaligtasan. Hinanyugon po niyato, an enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Isaias. Abang gayon sa ibabaw kan kabukidan, kan mga bitis, kan mga parabareta na nagharubay nin katuninongan. Nagbabareta nin karahayan, nagharubay nin katuninongan, nagbabareta nin karahayan, nagharubay nin kaligtasan, nagsasabi sa Siyon, Hade ansay mong Diyos. Tingog sa mga tanod, ilinalang ko ninda ang tingog sa rabay na nagkukurahaw sa kaugmahan. Tamata sa mata sinda mahiling. Pagbalikan kagurangnan sa Siyon, magkurahaw, kamo asin magsaranong sa pag-awit. Mga narumpag sa Jerusalem. Rinanga kan kagurangnan ang siyang banwaan. Tinubos ang Jerusalem. Nangaluskos ang kagurangnan sa takyag niyang banal sa mga mata, kan gabos na nasyon. Asin mahiling kan gabos na puro kan daga ang pagligtas kan sa tong Diyos. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsoryo an sa tong simbag. Ang gabos na puro kan daga, nakahiling kan kaligtasan kan sa tung Diyos. Ang gabos na puro kan daga, nakahiling kan kaligtasan kan sa tung Diyos. Mag-awit sa kagurangnanin bagong awit, tanagibos siya nin mga ngangalasan. Nangligtas siya sa tuon niya, kasi ng banal niyang takyag. Simbag. Ang gabos na puro kan daga, nakahiling kan kaligtasan kan sa tung Diyos. Ipinabidbid kang kagurangnan ang siyang pagligtas. Sa mga mata nin mga nasyon, ipinahayag ang siyang kasuriputan. Ginirumdum niya ang siyang kabutan, asin ang siyang katotoohan sa rung ni Israel. Simbag. Ang gabos na puro kan daga, nakahiling kan kaligtasan kan sa tung Diyos. Nahiling kan gabos na puro kan dagaan pagligtas kan sa tong Diyos. Maugma mag-awit sa kagurangnan bilog na daga. Magbulwang nin kaugmahan, magkurahaw asin magtugtog. Simbag. Ang gabos na puro kan daga, nakahiling nin kaligtasan kan sa tong Diyos. Magtugtog sa kagurangnan sa arpa asin sa tingog nin awit. Sa mga trompeta asin tanog nin hamudyong. Magayagayang mag-awit sa atubang kanhade ang kagurangnan. Ang gabos na puro kan daga, nakahiling kan kaligtasan kan sa tung Diyos. An babasahon nagpapahayag na ang Diyos nakikipag-ulay sa sato sa paagi kan sa iyang aki na si Jesucristo. Si Jesus nakakataram dapit sa Ama, huli
tasiya Diyos nananitawo. Hinanyugon po niya to, an ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ng mga Hebreo. Mga tugang, sa dakol na beses sa sinmanlain-lain na paagi kay itong panahon, nagtaram ang Diyos sa satong mga magurang sa mga propeta, sa kahuri-huringon yan na mga aldaw. Nagtaram siya sa to sa aki, na iyo ang ginibo niyang paraman, kan gabos, asin iyo ang ginibo niya kan kinaban. An aking ining, an banaag kan sa iyang kamurawayan, tanda kan sa iyang katunayan, nagdadara kan gabos sa mapangyari niyang tataramon. Pakalinig kan mga kasalan, nagtukaw sa too kan sinanglitan sa kahalangkawan, naging labing kalangkaw sa mga angheles siring na mayo sa indang kapantay, an minana niyang ngaran. Tasisay lamang ang sinabihan sa mga anghel. Aki ko ika, ako ang nangaki sa imong ngunyan. Asin man, ako magiging niyang ama, asin siya magigi kong aki. Giraray, sa pagdara niya kan panganay sa kainaban, nagsasabi siya, magsamba sa iya ang gabos na anghel kan Diyos. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog na po ang gabos sa pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Ang kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong Espiritu. ang pagbasa kan banal na ebanghelyo sosoki San Juan. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Sa kapinunan, ang tataramon, asin ang tataramon, yaon sa Diyos, asin Diyos ang tataramon. Ini sa kapinunan, yaon sa Diyos, huli sa iya, nagkaigwa kan gabos. Kun bako sa iya, dai nagkaigwa nin saro na linalang. Yaon sa iya ang buhay iyo ang ilaw kan mga tao. An ilaw nagsisirang sa kadikluman, an kadikluman dai sa iya nakadaog. Igwa kan tunay na ilaw na nag-iilaw sa gabos na tao, padigdi sa kinaaban. Siya nasa kinaaban, nagkaigwa kan kinaaban huli sa iya. Alagad dai siya namidbiran kan kinaaban. Nagdigdi siya sa iyang karugaringan, asin ang sa iyang mga sadiri, dai uminako sa iya. Alagad ang gabos na uminako sa iya, tinawan niyang kapangyarihan na maging mga aki kan Diyos. Ang gabos na nagtutubod sa iyang ngaran,
na namundag bako gikan sa dugo, nigikan sa buot nin laman, nigikan sa buot nin lalaki, kundi gikan sa Dios. Ang tataramon na nilaman, asin nag-erok sa tahaw niyato, nating kalagmi an sa iyang kamurawayan niya, bilang bugtong na aki kan Ama, pano nin grasya, asin katotoohan. An marhay na bareta, kan sa tong kagurangnan. Pag umaw sa imo, Kristo. Matukaw po sa paghinanyog kan humiliya. Diyos maray na gabi po kaninyo ngamin, as in once again, Merry Christmas. Merry Christmas. Ini an aldaw na sa tuyang pinaghahalat. Pagkatapos kan 4 na Domingo, nin Adbyento, sa tuya niya yan na pinagseselebrar an solemnidad kan kamundagan nin kagurangnan. Siring man sa laog kang siyam na aldaw na simbang gabi, siring man ang sa tuyang ginibo, kaiba ni Santa Maria sa pag-andam, sa pag-abot kan manunubos na si Kristo na sa tong kagurangnan. Ang misa pong ini, lambang alas 5 nin hapon o alas 5:30 nin hapon, pinapanungod ta sa mga holiness. Saro sa mga bagay na dapat ipagirumdum sa inda na enot iyo an misteryo kan pagkamundag ning kagurangnan bilang saro sa mga nangungurog na parte kan sa tuyang pagtubod na ang Diyos na nitawo. Ang Diyos nakisumaro sa satuya bilang tao. Aron po nindo napaka-dipisil para sa mga nainot sa satuya sa pagtubod na isipon na ang Diyos na nitawo, nagkaigwaning laman ang Diyos. Kaya nga ni kan si Jesus magpuon ng magmisyon, asin sinasabi niya o pinapahayag niya ang mga bagay manunungod sa Diyos, ang paghiling kan mga tao, naglalanghad siya, nagigibo ng blasphemy because he is claiming to be God. Pero po, iyan ang katotohanan. Ang Diyos na nitawo, namundag bilang sarong umboy, naging miyembro kan pamilya, nagdakula, asin ginibo ang misyon nin pagtutubos. Asing gabos po kita nakinabang kan pagtutubod na iyan. Paano po nangyari? Ini kung kita nag-ako, kung sa tuyang inako ang pagtubod. Sa inot na pagbasa, nagikan sa libro ni Propeta Isaías, sinasabi sa tuya, abang gayon, sa ibabaw kan kabuludan, kan mga bitis, kan mga parabareta, na naghaharubay ning katuninungan, nagbabareta nin karahayan, naghaharubay nin kaligtasan. Nagsasabi sa Zion, hade an sa imong Diyos. How happy are the feet who shared the good news. Ini po ang biyaya na sa tuyang inako. Itinaw sa tuya ang marhay na bareta na day kay puhang kita magdanay sa kadikluman o magdanay sa kasalan dahil igwang manunubos mapara kan sa tong mga kasalan, lilinigan kita tanganin kita maging maninigo na mag-ako kan tunay na kaugmahan
asin katuninungan iyan sa paagi kan satuyang kagurangnan. Aron po nindo sa liturhiya kan pagkamundag ning kagurangnan, pun pakasubanggi hanggang ngunyan, igwa po ning 4 sets of gospels. Iba po ang babasahon kang kasubangging alas 7, inaapod na Vigil Mass. Iba po ang Ebanghelyo kasubanggi, iyo po yan ang Midnight Mass. Iba man po ang Ebanghelyo ngunyan na aga, early morning, iyo ang Dawn Mass. And the rest of the day, ini pong Ebanghelyo ang binabasa. Ano ang nadangog niya to sa Ebanghelyo ngunyan? Ang Ebanghelyo po nagtataram sa satuya, sa kapinunan ang tataramon, asin ang tataramon yaon sa Diyos. Kung satuya pong ikukumpara, si Enot na tulong Ebanghelyo na binasa, kasubanggi, kang matanga asin niya na aga, pinagbabanggit po ang pangaran ni Jesus na namundag kay Birhen Maria, pinagsasaysay kung ano nangyari duman sa Bilen, kan banggi na mamundag ang kagurangnan. Pero ngunyan, ang Ebanghelyo, iyo nagsasaysay sa tuya, mapapadapit sa Diyos o sa tataramon na nanilaman, the Word made flesh. Sa kapinunan, ang tataramon, asin ang tataramon, yaon sa Diyos, asin ang tataramon, ini sa kapinunan, yaon sa Diyos. Huli sa iya nagkaigwaning gabos. Para siguro sa nagkapira sa tuya, ini mga tataramon ni San Juan, ang ikaapat na ebanghelista, medyo dipisil, medyo abstract. No? In the beginning was the Word, and the Word was God, and the Word was with God. No? Kung gayo kita familiar sa banal na kasuratan, in fact, habang binabasa ko ini, di ko aram kung may imahin na naglaog sa indong isip. Ebanghelyo nagikang kay San Lucas na nagsasaysay kan pag-ibahan ni Maria asin ni Jose, asin ang pagkamundag ni Jesus, kung paano nadaisinda inako sa inako kan mga tao tanganing duman mangaki. Pero this time sa Ebanghelyo ni San Juan dangog, pero alagad ngunyan nakisumaro sa tuya bilang tao. Kaya si Sayan masabi na si Jesus bakong Diyos. For in fact, ngayon, ngunyan, may igwan ng mga tao na dahil nagtutubod na ang namundag na aki bakong Diyos. Halawig pong pag-urulay asin debate kung baga si Jesus tunay na Diyos. Pero namumutan ng mga tugang, in fact, ini ang kadahilanan kan sa tuyang pagtiripon ngunyan. Ini ang kadahilanan kung tanok ta nagseselebrar kita kan kapaskuhan. Kung siguro bako man siyang naiiba o extraordinaryong tao, ano ang dahilan na kita magkatiripon ngunyan? Of course, we love birthdays. We love celebrating our birthdays. Minsan, dakulang handaan. Pero ini ang pinaka dakulang pagtiripon na kung saan pinagseselebrar ang kamundagan kan sarong igwaning mahalagang papel na ginagampanan digdi sa kinakban. Bako lang sa sarong komunidad o sa sadit na grupo, kundi sa bilog na kinakban. Aram po baga kung may birthday sa satuyang, may kamidbid kitang birthday,
di kita nalilingaw na mag-greet lamang sa iya. Kung naimbitaran kita, talagang mina-attender kita, lalo kung ang tao mahalaga sa tuyang pagkabuhay. Halimbawa, celebrar kita na mga Katoliko as in Kristiyano, napakahalaga ining selebrasyon na iningo niyan because His birth means also our life. Ang sayang pagkamundag may impluensya, may epekto sa satuyang pagkabuhay. Siya ang nagtubos sa satuya. Kung ang kinabana sa kadikluman, siya ang magtatao kan liwanag. Yan po si Jesus na satuyang kagurangnan. Sabi kayan, siguro pwede man tubuson ng kagurangnan in just a moment. Ano daw kung nag-isip ang kagurangnan, nagarumagic, sabi yun lang sa tuya, hali sa langit, sa iyang kapangyarihan, magbaba digdi sa langit, asin magibo o magpatawad, magtubos sa tuya sa ibang paagi, nagamit ang kapangyarihan. Pero iba ang sa iyang ginibo. Siya tunay nagdigdi sa tuya, nakisumaro sa tuya, asin nagpuon bilang aki, bilang umboy, namuhay sa sarong pamilya sa satuyang pagkabuhay. Ginibo niya na po ang sa iyang parte, ano man daw ang satuyang gigibuhon, tanganing ang biyaya nin kaligtasan, mapasatuya man. Napakadakulang misteryo po ang satuyang pinaghuhurup-hurupan sa aldaw na ini, asin ngunyan iyo ang kapinunan kan panahon kang Kapaskuhan o Christmas season, asin aramta na day makontain sa satuyang puso asin isip ang dakulang misteryong ini. Kaya sinasadul kita na oral daw permi kitang mag-atubang, magpamibi sa atubang kang bilen, tanganing urog niya tong mamatean ang presensya ning kagurangnan sa satuyang buhay. Amen. Matindog na po ang gabos. Tupod ako sa Diyos Ama makakamay, maglalangtang langit asin dagat, asin kay Jesu Kristo, aking bugtong niya. Virgen Maria, nasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, pinako sa krus nagadan asin inubo, huminilig sa mga gadan, katulong aldaw, nabuhay liwakale sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa to Diyos Amang makakamhan,
luman mabalik sa pagkuko sa mga buhay asin mga gada. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo sa banal simbahan na Katoliko, sa rupang ginabang ni mga santo, sa pagpatawad ni mga kasalan, sa pagkabuhay liwan ni laman, sa buhay na daing kasagpuran. Ngunyan, nakapiyastahan kan Pasko nin pagkamundag. Mamibi kita sa Ama na magtalubo kita sa pagkamot, kaugmahan, asing katuninungan na hinaharubay kan sayang aki sa pagdigdi sa daga. An simbag kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan, hinanyugan sa mong pamibi. Kagurangnan, ikanapadigdi sa pagdaranin liwanag asin bagong buhay. Ang simbahan sa pamayukan Santo Papa, mga obispo asin kapadean, magintandalugod kan liwanag na ini sa gabos na katawuhan. Ipamibinyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan sa pagkanitawo mo, ika nagtaunin paarok nin paglingkod, itao mo man lugod sa mga pamayonin gobyerno, an pagkamidbid nin tunay na paglingkod sa tao, asin paurugon lugod ninda, an karahayan kan banwaan, asin bako an sa indang mga sadiri. Ipamibinyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan, ikaan nagpadigdi, dinaog mo ang kapangyarihan nin kasalan, asin nagtao ka nin liwanag sa katawuhan. Itaumuman sa samo ang balaog nin tunay na pagsikwal sa kasalan, tangani na kami mabuhay susog sa kabanalan, nadarakan sa imong liwanag. Ipamibinyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan sa imong pagkanitawo, ipinagsaro mo ang langit asin daga. Itao mo man lugod sa mo ang grasya nin pagkamuot, tanganing mahali ang mga pag-iriwal, asin makamtan ni ang katuninungan sa imong itinao. Ipamibinyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan maugma kami nagpapasalamat sa imo sa magayon na aldaw na ini, kan pagkamundag ni Jesus. Warasan sa mo, ang espiritu nin tunay na pagpamibi, siring, kan mga pastores na nakahiling, asin nagtubod. Uli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po ang gabos, asin isusunod nan pagdulot kan mga atang.
Tindog po. Magpamibi ka mga tugang, tanganin sa ko asisendong atang, magkanigong akoon kan Dios amang makakamhan. Akoon man lugod kang kagurangnan an atang sa imong mga kamot para sa kamawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, akoon mo ang dulot sa imo sa solemnidad ngunya na aldaw, nauli ka ini, ang pinakaurog na paghusay kan samuyang pakipag-ulian nagbunga asin ang kapanoan ni Diyos no na pagsamba itinaw sa mo uli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapasaindo Asin sa imong espiritu. itaasan mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maniligo asin dapat matanos sa sinakakaligtas na dani asin minsan sain magpasalamat kami sa imo kagurangnan banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkuran. Uli kan misteryo kan tataramon na nanilaman, an bagong liwanag kan sa imong kamarawayan, nagtingraw sa mga mata kan sa mong isip, tanganing sa samong pagmidbid sa Diyos na nahihiling, sa pagkamuot, mabihag niya kami sa mga dai na hihiling. Kaya kaiba kan mga angheles asin arkangheles, kaiba kan mga tronos asin dominasyones, kaiba kang gabos na langit no nahukbo, nagawit kami kan himno kan sa imong kamarawayan, daing tapos na nagsasabi. Banal, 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 ang kagurangan, Diyos ni mga upo, Diyos ni mga upo, ang langit asin dagat, panukan si mo kamurawan, o sana sa kaitaasan, palada ng inaligpit, aral kang kagurangan, o sana sa kaitaasan. Magluhod po ang gabos. Kagurangnan, ikanagad ang banal, burabo ng gabos sa kabanalan, kaining maatang, namimibi kami, pabanalakan ang bon, kan sa imo espiritu, tanganing para sa mo, maging hawak, asin dugo, kan sa mong kagurangnan na sa Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkwa siya ning tinapay, asin pagpasalamat binakini, asin tinaos sa mga disipulos, nan sabi, magako kamugabos asin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak, na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuanya maning kalis, asing girari pagpasalamat sa imo, itinaw sa iyang mga disipulos nan sabi, magako kamugabos asin mag-inom kaini, tini ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay na tipa na papabuloson, para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan.
Inipagibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kaan pagtubo. Pagkagatan mo kagulangan, ipinamamarita niya mo. Pagkabuhay mo liwan, pinapahaya. Kaya kami na nagroromdom ka sa iyong pagkagadanas sa pagkabuhay liwat, nagdudulot sa iyong kagurangnan kan tinapay nin buhay, asin kalis ng kaligtasan. Papasalamat na pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon ka ni Espiritu Santo. Giromdom ang kagurangnan an sa imong simbahan, na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamot kay bakan sa mong Papa si Francisco, kan sa mong Obispo si Rolando, asin kang gabos na klero. Siring man giromdoma sa imong pagkaherak, an sa matugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na magadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kay ba ni Santa Maria, Birhen na inakan Diyos, ni San Jose na sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, asing gabos na santos, na kay dupa nakapagayagaya sa imo, magkanig maging kay ras, kan buhay na daing kasagkuran, mag-umaw, asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mo si Jesus, Yesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamahan, sa pagkasaro ka ng Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Tindog po. Natuktuan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos no nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Niya mo na yaon sa langit, kabanalo ang ngaran mo, magato ang
Magawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan. Warasan sa mga daw niya mo ang katuninungan. Tanganing kaming natabangan, kan sa imong pagkahera. Magindanay natalingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami naghalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan samong para ligtas na si Jesu Kristo. Yesu Kristong kagurangnan, ika nagsabi sa iyong mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa Indo, ansa kong katuninungan itinataw ko sa Indo. Aray paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi pagtubod kan sa imong simbahan, parasan sa iyang katuninungan asin pagkasararo, sosog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninungan kang kagurangnan, danay na mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarahan ka mo kang tanda ng katuninungan. Peace be with you. Kordero kang Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan ginawa. Miserere nobis, Agnus Dei, Tolis peccata mundi. Nawi kami ing katuninungan. Magluhod po kita. Uya ang kordero kan Diyos, uya si Kristo, ang Diyos na nanitaw, ang Emmanuel. Diyos na uya sa to, ang kordero kan Diyos, ang ipapara ka makasalang kang kinaban, paladan ang mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, baka kung maninigo, na ika magdagos sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, mauumayan.
Matindog na po ang gabos. Mamibi kita. O Diyos sa mahirakon, siring naan para ligtas kan kinaban na namundag ngunyan, iyo ang ginikanan kan Diyos no na pagkamundag niyamo, warasan na sa siring na paagi, siya mismo ang maging kagtao kan buhay na daing kagadanan, siya na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Magluhod po kita para sa pamibi sa atubang kanbilen. Langit noon na Ama, mantang sa mong pinagmamasdan ang bilen, na nagpapagirumdum sa mo, kan pagdatong kan sa imong aki, hinahagad mi na panoon mo ang sa mong puso, kan kaugmahan, kan kapaskuhan. Tabangi kami na maging mapagmangno, asin maging maimbod sa pagpamibi, siring ki San Jose. Tabangi kami na akuon ang sa imong aki, nintudok sa buot, siring ki Maria. Tabangi kami na mapakumbabang magsamba, siring kan mga mago. Tabangi kami na mga las, asin mamangha, sa mga misteryo kan sa imong kapangyarihan, asin pagkamot, siring sa mga pastores. Tabangi kami na mag-awit kan sa imong pag-umaw, siring kan mga anghel. Asin tabangi kami, urog sa gabos, na arugon an sa imong aking Seso Kristo, na sa mong kagurangnan, asin maghinguha, nakamutan siya, asin paglingkudan sa buhay na ini, tangani na mag-ugma, kaiba niya ngunyan, asin sagkod paman. Sa imong pagkaherak, asin karahayan, tabangi an sa mong mga pamilya, na arugon, an banal na pamilya, ni Jesus, Maria, asin Jose, asin gibuhon si Kristo bilang sentro kan sa mong pagkabuhay na tunay na presente sa banal na sakramento sa altar. Pakusuga kami kan sa imong grasya na maging maimbod, tanganing mag-abot an aldaw sa muyang makamtan an balaog kan kalangitan na pinagladawan sa bilen kung sa inamundag an sa imong aking Seso Kristo na sa mong kagurangnan na nabubuhay asin nagahade kay mo asin ang Espiritu Santo sarong Diyos sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Magtukaw po kita sa kadikit na anunsyo. Enot po sa Petsa 27, Miyerkules, Mayo po ning misa pagkahapon, itong 5:30 regular mass, igwa po ning Christmas party, ang mga kapadean kang Archdiocese, duman sa Naga Cathedral, na iuman po ang kapiestahan kang Metropolitan Cathedral, hulitaan patron kan Cathedral, iyo po si St. John the Evangelist. So, yan po ang enot. Ikadua po, ang misa po nyato sa pagsabat kan bagong taon, alas 10, nin Banggi. Alagad igwa pong misa regular, sa Domingo sa alas 7. Yaon pa man po giraray ang misa sa alas 7 sa Domingo, maski may misa po kitang alas 10 na midnight mass. Ikatulo po, Mayo po kita ning opisina o sarado ang opisina sa January 1. Kaya kung may mapamisa ka mo, may transaksyon, gipuhon pong amay-amay. So at least iyang aldaw pong iyan, aldaw nin pagpahingalo kan mga personnel nato sa parokya. So iyan po ang nagkapirang anosyo. Once again, salamat sa tuyang Parish Youth Ministry Choir. Palakpakan niya to ang satong choir. Asin ang iba pang mga holiness. Matindog na po kita. Kung iga po dyan yung nagsiselebrar kan sa inang kumplianyo, mag-inutan po. Mag-inutan po kung igwa. Kung Mayo, magrani na lang after the final blessing. An kagurangnan mapasa indo. Asin sa imong espiritu. Asin bendisyonan kamo, kan Diyos na makakamhan, Anama, asinan Aki, asinan Espiritu Santo. Amen.
Tapos ng misa, magdanay kita sa pagkamot sa Dios asin paglingkod sa indong kapwa. Salamat, Salamat sa sa Dios. Diyos. Merry Christmas po kaninyong amin. Merry Christmas. Igwa po ning pagpahadok pagkatapos kang final blessing. Kin pwede po maglinya sa nakita sa daruang linya nganing madali. Sige na po, linya sa na po kita.